Kontasani ja·mano nang·ni assignment-ko matodatna nanggenggipana na·a online-niko poraiengachim. Na·a bilongen gisik nange ka·na nangmiting ong·ani gimin, je dakgipa gisiko bingbrangatani sokbagenchimode, na·a a·bachengtaina nanggnokchim. Aro indakmitingon advertisement nadoeming nang·ni nikaniko dongpengaha. Na·a screen-ko sikdepna joton ka·oba ge·gipin nadotaiaha. Aro indaken ge·sani ja·mano ge·sa dake nadorikrikaha. Changsatai nang·ni screen-ko sikdeptaion nang·ko ma·sina man·gijagipa web page-ona sokangataha. Nang·na indake ong·ahama? Indake ong·aha ong·ode na·a browser security-ko jakkalna nanga. Browser security-ara maia? Web browser security-ara web browser application gita internet jakkalenggiparangko naldoke rakkigipa cholrang aro policy-rang pilakan donggipa ong·a. Indide maia namgija ong·na man·gen? Namgija ong·atgipa website, chong·motgipa login page gita dake nikgipa website-ko hacker tarinaba donga. Indiba uakora jakkalenggipani login credential-rangko ra·e katnasa tarimantagipa ong·a. Namgija ong·atgipa ads-rang. Hacker-rang web browser-rangko chadratna gita namgija ong·atgipa ads-rangkoba jakkala, jekon malvertising ineba minga. Ua ads-rango namgija ong·atgipa donggen ba jakkalgiparangko namgija ong·atgipa website-rangona sokangatanggen. Namgija ong·atgipa extension-rang. Hacker-rang web browser-rangna namgija ong·atgipa extension-rang ba plugin-rangkoba tarina man·a aro uarangko third party website-rang gita on·a ba jakkalgiparangko chalaki dakeming uarangko install ka·ata. Ua extension-rango namgija ong·atgipa donggen ba gipin namgija ong·atgipa kamrangko ka·gen. Exploit-rang, hacker-rang jakkalenggiparangni device-o napna ba nangchongmotgipa sakkirangko cha·ue katna gita uamangni web browser-rang ba software install ka·giparango bilgrianiko jakkalnaba man·a. Ia indake ong·aoniko champaengna gita an·ching maiarangko dakna man·gen? Ian dakgipa rokomni chadrapgiparangoniko naljoke rakkina gita nang·ni web browser aro nang·ni install ka·gipa je extension-rang ba plugin-rangko up to date ka·na nangchongmota. Link-rangko sikdepengmitingo simsakbo aro namgija ong·atgiparangko sandina gita antivirus program-ko jakkalenba nang·ni device-ko scan ka·bo. Ka·dongna man·gipa web browser-ko jakkalani aro naljoke rakkigipa cholrang jekai two-factor authentication aro naljoke browser ka·anirangba HTTPS namgipa ong·a. Nang·ni cursor-na simsakbo, nang·ni mouse-na simsakbo, na·a browse ka·engmitingo nang·ni mikronko de·chaobo. Cyber gita cha·bokanirangko helpline number 193-ona ka·e uiatna man·gen.